Well, shoh mish ayns twoaie yn Ellan, ayns y twoaie vooar, myr v'ad cliaghtey gra ayns ny shenn laghyn, as dy jean yn scoill ny sodjey, veigns hene ayns Nalbin. Ta mish, myr ta shiu fakin, my-shassoo er Toor Soilshey, as ta mish ec Kione ny h-Ayrey. As she laa yindyssagh t'ayn dy jarroo. Ta'n speyr gorrym as ta'n keayn ny smoo gorrym foast. As ta mee jeeaghyn roym gys yn troailt vees aym, yn journey vees aym, trooid yn Ellan. Ta'n feeshan shoh mychione Mannin as yn Ghaelg. As bee'ms troailt my yiass veih'n twoaie ayns shoh, as loayrt rish Gaelgeyryn ayns Gaelg dy dooghyssagh. 200 blein er dy henney, veagh Gaelg ec dy chooilley pheiagh ayns Mannin bunnys. 100 blein er dy henney, veagh Gaelg ec paart dy henn sleih faggys da shoh as ayns boaylyn elley ayns Mannin, agh va'n Ghaelg er n'gholl sheese dy debejagh. Agh nish, ta sorçh dy aavioghey ayn, as ga nagh vel loayrtee dooghyssagh faagit, ny shenn loayrtee dooghyssagh, ta loayrtee dooghyssagh aegey ayn nish, as ta ny smoo sleih abyl dy loayrt Gaelg, as abyl dy loayrt Gaelg dy flaaoil. Ansherbee, bee'ms er y raad my yiass, as nane jeh ny buill bee'm cur shilley er, shen Thie ny Gaelgey ayns Balley Keeill Yude. Myr shen, hooin roin, as ta mish ersooyl nish. Ec Kione ny h-Ayrey, t'ou cur my-ner dy vel ymmodee culleeyn cur raue da shiolteyryn, tooryn soilshey as cayrnyn kay, agh dy yeih shen ta lhongyn kinjagh roie er y thalloo. Shoh yn Duke of Lancaster er thalloo, cur reayrt braew dauesyn shooyl er y doonaght. Roie ee er y thalloo beggan my yiass jeh ny culleeyn dy laadey gheinnagh gharroo ayns baatyn. As shoh yn Ven-Jee, lhong voish Rhumsaa. As mish shooyl my yiass, ta mee goll trooid balley beg Andreas. Va Nay Murray cummal ayns shoh tra v'eh gobbraghey myr tailleyr. Shoh yn thie lhionney, y Grosvenor. Eddyr y daa chaggey mooar, va mooinjer my voir stiurey yn Grosvenor. Y chied voayl ta mee cur shilley er 'sy twoaie, shen shenn scoill Noo Yude, kiart er y çheer. Moghrey mie, wooinney. Oh, moghrey mie, Brian. Yindyssagh uss y fakin er y twoaie reesht. Well, s'mie lhiam ve er y twoaie, wooinney. Oh, ta mee my ghearey da jiu. Ta mee er jeet lesh shilley er Juan y Crellin, ec Thie ny Gaelgey, laa yn Çheshaght Ghailckagh. Ta Juan freayll rick er Thie ny Gaelgey, as by vie lhiam clashtyn veih c'red ta goll er ayns shen, as yn aght t'eh cooney lesh yn Ghaelg. As noddym briaght jeed, Juan, cre'n obbyr t'ou jannoo ayns shoh ayns Thie ny Gaelgey? Oh, well, ta shin cummal brastyllyn, agh ta'n chooid smoo jeh'n obbyr aym's creck lioaryn. Ta lioarlan Thie ny Gaelgey ayns shoh, as ta lioaryn Gaelgagh goll er creck feie ny cruinney bunnys. As yindyssagh eh. Well, t'eh jeeaghyn mie dy liooar, agh yn obbyr t'ou jannoo dy reiltagh ayns shoh, cre'n sorçh dy reddyn t'ou jannoo ayns shoh? Well, ta brastyllyn aym's, agh ta'n chooid smoo jeh'n obbyr aym's creck lioaryn. Ta lioarlan Thie ny Gaelgey ayns shoh, as ta mee creck lioaryn feie ny cruinney nish, ram jeu. She, ta mee fakin ram lioaryn ayns yn çhamyr shid hoal as mygeayrt-y-moon ayns shoh, as quoid dy lioaryn ta goll er creck gagh blein, t'ou smooinaghtyn? Oh, cha s'aym's, agh ta shin creck bunnys 6,000 punt dy lioar. Dy jarroo? Gagh blein. Ram lioaryn. Oh, ram jeu. She. As v'eh orrym dy hroggal skellooyn noa. As v'ad jeant ain just bunnys mee er dy henney, agh bee adsyn cooney niartal dooinyn, er yn oyr dy row ooilley ny fockleyhryn Ghoolish y Karagher ayns yn un vut, as va'n trimmid jannoo jeeyl da ny lioaryn ec y vun. Oh, she. Well, gyn ourys bee shen foays mooar. As, well, vel yn earroo jeh ny lioaryn goll seose ny sheese, t'ou smooinaghtyn, blein lurg blein? Tannaghtyn yn un red. Well, ta rick aym's er ooilley ny lioaryn dy goll magh as çheet stiagh as cha noddym ginsh dhyt just ec y traa t'ayn mychione ny hearrooyn, agh ta ram jeu goll. Ta boirey ain er yn oyr dy vel eh orrin kionnaghey cho wheesh dy lioaryn ec yn un cheayrt. Er yn oyr dy vel eh cho costal dy yannoo, lhig dooin gra, lieh veeilley lioaryn na 15 thousane lioaryn. She. As shen yn oyr dy vel eh orrin dy chionnaghey cho wheesh jeu. Agh ta ny lioaryn creckit fy-yerrey hoal, nagh vel? T'ad goll ny veggan as ny veggan, kuse jeu. O, t'ad goll, ta Noo-Eean er ve ain rish tammylt feer foddey. She. Agh v'ad bunnys lieh crooin ny feysht tra v'ad clouit ec y cheayrt. Agh t'ad foast goll er creck. She. Marish lessoonyn sodjey. As myr ta enney ayd lessoonyn sodjey mychione Noo-Eean. As t'ad ooilley goll er creck cooidjagh. Shen mie mirrilagh. Well, gura mie mooar ayd reesht, ghooinney, bare dou ve er y raad. Shegin dhyt ve skee agglagh, ghooinney, as gollish. By vie lhiat cappan dy hey nish? Well, hey mie, yiomayd cappan dy hey, as. O, bee feme ayd er y lheid, ghooinney. Well, gura mie mooar ayd. Kiart dy liooar. Yn tey shen hooar mish ayns Thie ny Gaelgey voish Juan y Crellin ren eh foays dou. Agh nish ta mee fo raad reesht, agh roish shoh, shegin dou goll lesh shilley er shenn charrey jeem, shen Leslie Quirk, Gaelgeyr elley dy dooghyssagh, as honnick mee Leslie as v'eh gobbragh ayns y gharey shid hoal, myr shen nee'm goll lesh shilley er nish. Fastyr mie, ghooinney. Kys t'ou? Foast bio, booise da Jee. Kanys t'ou hene? O, ta mish goll er mie dy liooar, she. Myr ta mee er ra roie, cha nel mee gobbragh 'sy gharey, agh jannoo obbyr elley er lheh, as ta ny sproutyn shoh er n'gholl keoi, t'ad er n'aase roud, va roud compost fo, as myr shen, ta reddyn myr shen eddyr, just myr shen. She. As ta mee goaill shen magh ass, as t'eh garroo agglagh, as cha dod peiagh erbee elley coyrd nyn meeillyn orroo, agh mish, cha jinnagh peiagh erbee geay yn lheid. She. As ta mee, t'ou uss geay? O, t'ou uss geay, stoo shen. As ta mee cur ayns y pot freeshee, ta fys ayd. As eisht t'ad goaill magh ass ooilley yn stoo. As yn stoo share jeh ny duillagyn, stoo myr shen, ta shen lane feeu. T'ou giu yn stoo shen. Yn soo, yiarragh oo, she, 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 feer vie. Aye, ta mee giu shen. She. As cha nel mee marroo foast. She. Well, t'ou uss jeeaghyn ayns slaynt vie, as y bee. Ta mee ayns slaynt foddey na shen, lhiedyn jerkal rish. She. Well, t'eh feer çheh ayns shoh, ghooinney, as bee oo lostey ec y ghrian ayns shoh. T'eh lane çhiassey da my ghrian. She. Well, shoh thie braew t'ou cummal ayn, ghooinney. Nione dhyt yn skeeal jeh'n thie shoh. O, ta skeeal feer vie jeh. Keayrt dy row, tra va Juan Crellin gobbragh er ny boallaghyn, haink ad er screeunyn ayn, Brown Cow. As va shen yn shenn ennym er. Cha row yn chooid elley er, v'eh just un skeeal. She. Okay. Cha row, va shen, va'n fer elley currit er s'anmey. Agh v'eh enmyssit the Brown Cow, well, shen yn oyr dug Juan yn Donnag er. O, she, she, er yn Downaug cordail rish ny Yernee. She. As ta shen braew, ennym braew mie, son she ale house v'ayn. O, dy jarroo. Aye. She. As va sleih soie faggys da'n cleigh ayns shen, giu yn jough. She. V'ad çheet magh lesh y jough, as v'ad giu ayns shen, as ny cabbil as yn lheid çheu-mooie jeh'n giat shen. She. As cre'n traa va shen, bleeantyn er dy henney? O, va ram, ram bleeantyn er dy henney, agh, she, thie lhionney v'ayn eisht. Thie lhionney v'ayn eisht, she. She. Yindyssagh. She. Va mee just gra ale house, myr ta shen soie hoiggal. O, she, ta mee toiggal. O, she, she. Er yn oyr dy vel eh soie hoiggal. Well, gura mie ayd son loayrt rhym's, ghooinney, bare dou ve er y raad reesht, ta mish troailt trooid Mannin. Well, gura mie mooar ayd son loayrt rhym's. Well, she, dy ve. Jannoo foays da my chree dy chlashtyn as fakin oo, as as ansherbee sonnys er y chooish. Leslie, crooinit mygeayrt lesh ny caaylyn ny smuyryn echey, as cummal feer faggys da Thie ny Gaelgey, ta reayrt yindyssagh echey, jeeaghyn er sleityn y twoaie. Agh shegin dooys goll dys Rhumsaa nish. Ren mee jeeragh coayl y Carnival, nane jeh ny reddyn smoo 'sy vlein. Foddee dy vel y Mooiragh y red smoo ard-ghooagh ta tayrn sleih dys Rhumsaa. Agh ta'n balley scanshoil myr purt neesht. Ayns ny shenn laghyn va lhongyn çheet dys Pier Rhumsaa. Chammah as shen, ta stashoon baatey saualagh ec Rhumsaa. Shoh siyn thallooin ren goll er shaghyryn. Haink yn Ulster Queen er y thalloo fo chea çhiu. Va ny troailtee er nyn sauail liorish baatey saualagh, agh b'egin da'n skimmee goll er sauail liorish breeçhyn troggee. V'eh jeeaghyn dy ren un chummaltagh ass jees jeh Rhumsaa çheet dy chooney lesh Brigade ny Roggadyn. Er-lhimmey jeh moddey, va gagh cretoor va boayrd er ny hauail. Shoh slyst marrey gaueagh son lhuingys. Ta mee goll dy veeteil rish Jamys y Cowell, vees jeeaghyn dou ny ta faagit jeh mooçhoor ta foast ny lhie er y traie. Share goll voish Purt Laig, shooyl shaghey meer jeh woalley marrey va jeant ec fer-dellal Victorianagh. Va prowal troggal shooylaghan stoamey voish shoh dys Rhumsaa. Cha row eh rieau jeant. Ta Jamys y Cowell, ny Freddie Cowell, mie er enney ec sleih 'sy twoaie vooar as ayns Mannin ooilley, myr Gaelgeyr as seyr. Well, nish, wooinney, va red ayns shoh v'ad gra baatey rish keayrt dy row, as vel fys ayd er yn skeeal jeh'n vaatey shoh? Cha nel monney jee faagit nish, myr t'ou fakin ayns shoh. V'eh ny baatey eeastee va cliaghtey shiaulley magh ass Fleetwood bleeantyn er dy henney, as va'n ennym urree yn Civic, as v'ee dy mennick çheet 'sy vaie ayns shoh, as ta mee er clashtyn voish braar shinney my ayrey dy row ee currit seose ayns shoh 'sy vlein 1927, ayns Mee Veanagh y Touree, yn 27oo laa, Mee Veanagh y Touree, 27. As er lhiam's dy row mysh hoght dy gheiney gobbyr urree, agh cha row fer erbee ny mast'oc baiht edyr. Ghow ad traie ayns slane sauçhys. As cre'n aght haink ee dy ve er ny creggyn? Well, ta'n skeeal ayn dy row ee çheet stiagh 'sy vaie ayns shoh, as cha row eh rastagh, cha row yn keayn feer gloutagh noadyr. Agh va'n gheay lesh yn aer, va'n gheay lesh yn aer, as va rour dy vree urree, er yn oyr dy row ee ny baatey vree, t'ou toiggal. As tra haink ad stiagh ayns shoh, v'ad gra dy row jough er y skimmee, as va rour dy vree er y vaatey, as va'n gheay lesh yn aer, as shen y fa v'ee currit seose ayns shoh. Goll gollrish y jouyl er ny creggyn. Shen eh. As ta shen cur cooinaghtyn orrym jeh'n skeeal shen va scruit ec Ned Beg Hom Ruy, tra v'eh ny ghuilley er nane jeh ny baatyn eeastee, as v'eshyn er n'ynsaghey peiagh er boayrd nagh row slane scooyrit. Foddee dy row. V'ad gra dy row jough orroosyn, agh cha row ad baiht, cha row fer erbee ny mast'oc baiht. She, as cha row ad agh drappal seose ny creggyn çheu-heear jeant. Shen eh. Cha row baatey sauail çheet magh. Cha row, cha row, cha row, cha row. Ghow ad traie ayns sauçhys. As ta'n traie veg shoh enmyssit Granch. Traie Granch. Eddyr Rhumsaa as Purt y Woillan. As ta gob ny ronney er y Cour McGrummer ayns shoh. She. Well, shegin dou goaill rish nagh row mee rieau er y traie shoh. Nagh row? Shimmey keayrt ta mee noal shaghey, cha row mee rieau my shassoo ayns y voayl shoh. As ta shen lane anaaseagh, yn skeeal. Shoh yn chied turrys ayd. Well, shen yn chied turrys gys shoh. She jarrood yn red shoh yn baatey, agh cha row mee rieau ayns shoh roie, as t'eh feer anaaseagh. She Traie Granch t'ayn, as ta'n bun jeh'n ennym shen Geinnagh Garroo. Ta Granch ennym Loghlynagh, ta mee credjal, agh ta main gra Traie Granch. She, t'eh sheeaney gollrish ennym Loghlynagh. T'eh, t'eh, t'eh. As ta mee gynsaghey ram stoo yn laa jiu. Dy jarroo, oh, s'mie shen, s'mie shen, lhig dooin freayll yn skeeal bio. She. Dauesyn vees çheet ny yei ain. Well, gura mie mooar ayd son y skeeal. Ny abbyr, ny abbyr, ny abbyr yn oayl, she dy ve, she dy ve. Yeah, dy mie ayns cooinaghtyn. Gura mie reesht, Winnie. Ny abbyr, ny abbyr, she dy ve. Voish Rhumsaa, ta mee goll my yiass dys Laksaa. Shoh myr v'eh jeeaghyn ayns 1920, 'sy film goan shoh va jeant dy chur soilshey dys da'n Ellan. Ny çhimleeyn as jaagh çheet voue 'sy Chorn, v'ad lesh yn çhenn stashoon pooar. Va giennaghtyn lectraghys son y raad yiarn. Va cur lesh thousaneyn dy hurryssee dys Laksaa. Va failt currit er ny turryssee er y fa dy row obbyr ayns ny meainyn goll sheese y lurgagh dy tappee. Ta'n çhamraig cur shilley beg er Queeyl Laksaa. Choud's ta fys ain, shoh yn ynrican film jeh'n wheeyl as ee çhyndaa dy hroggal ushtey ass ny meainyn. Çheet neose veih Sniaul, my t'ou jeeaghyn dy kiarailagh er y laue hoshtal, ta carnyn mooarey dy chrustey ry-akin beeal rish Straid Ghumble. Ayns aigney ny turryssee, cha row ny meainyn scanshoil. Va ny turryssee smooinaghtyn er ny traenyn lectragh as bee. Agh va ny Manninee cosney argid veih ny meainyn rish ymmodee bleeantyn, ga dy row yn obbyr creoi as gaueagh. Jiu ta ny laaryn nhee er nyn gaghlaa dys garey. As ta mee er jeet dys shoh dy loayrt rish Marcus Kermode. Cha nel Marcus gynsaghey Gaelg feer foddey, agh hannah ta Gaelg feer vie echey. She jeshaghteyr Marcus, ta goaill ayrn ayns politikaght Vannin. Nish nee mayd loayrt 'sy gharey raad va ny laaryn nhee keayrt dy row. S'mie lhiam goaill aash, Willie. She. Well, ansherbee, ta shin ayns shoh ayns Laksaa, as va shenn veainyn ayns shoh. Cre ny metalyn v'ad geddyn voish ny meainyn shoh? Well, va'n ard-vetal shink as lurg shen leoaie, beggan dy argid as copper myrgeddin, as ta mee credjal dy row thousaneyn as thousaneyn dy phunt cosnit ec Sostyn veih ny metalyn va tayrnit ass y voayl shoh. Oh, she, well, t'eh cur yindys orrym beggan dy chlashtyn dy row shink yn fer smoo ayns shoh. Ta shen kiart, ta chooilley pheiagh loayrt mychione ny meainyn leoaie ayns Laksaa, agh va shink yn ard-air ry-chosney voish yn thalloo, as ta mee credjal dy row Mannin yn ard-voayl son shink ayns ny ellanyn shoh. Dy jarroo. As va palçhey dy argid ry-chosney voish, agh va'n chooid smoo jeu goll gys tashtey Hostyn. As myr v'ou gimraa, va ram argid cosnit ass ny meainyn shoh, as row ram argid ry-gheddyn ayns shoh? Well, er lhiam dy row palçhey dy argid ry-gheddyn ec ny fir-toshee as ec tashtee Hostyn myrgeddin. Agh va'n sleih cadjin rieau beaghey, myr t'ad gra 'sy Vaarle, voish laue gys beeal. Oh, she. Cha row adsyn cosney monney argid voish, as v'eh obbyr doillee agglagh gobbraghey fo thalloo, voish moghey 'sy voghrey gys anmagh 'syn astyr. She, ta mee er lhaih ayns lioar va scruit liorish William Cubbon dy row ram argid goll voish ny meainyn ayns shoh dys yn tashtey ayns Sostyn. O, gyn ourys, va thousaneyn as thousaneyn dy phunt tayrnit magh ass Mannin. As va ooilley ny keeshyn, as, well, va keeshyn currit er ooilley yn argid troggit ayns Mannin, cosnit ayns Mannin, as va ny keeshyn goll gys Sostyn veih yn vlein, mă leshtal, 1775, as eer dy row Sostyn ceau monney argid dy chionnaghey Mannin, v'ad jannoo shickyr dy row ad cosney ooilley yn argid er-ash as palçhey dy argid er shen myrgeddin. As va shen goll er derrey va niart currit er-ash da'n reiltys Vannin dy chosney yn argid daue hene 'sy chied vlein shoh. She, as cha neayr's dy row ny Manninee gra yn chialg vooar rish yn slattys shen ayns 1775. Shen kiart, yn chialg vooar. She, as ta mee clashtyn dy vel well, ta mish er chlashtyn boayl ennagh, ny lhaih boayl ennagh, dy vel uranium ny uranio ry-gheddyn ayns shoh. Well, t'eh lieh mee ayns scrutagh jeant mysh 40 bleeantyn er dy henney dy row yn uranium ayn. Agh t'eh ro dowin ny foddee nagh row uranium dy liooar dy ve feeu tayrn eh magh ass y thalloo. As b'egin dou gra, s'mie lhiam shen. She, s'mie lhiam neesht. Ansherbee ta shen feer anaaseagh, ny feer hummoil, my share lhiat yn fockle shen. Well, t'eh ooilley marroo nish, as ta ooilley yn argid ersooyl. She, well, gura mie ayd son loayrt rooin. Oh, gura mie mooar eu. Voish Laxey, hooin roin dys Doolish dy chur shilley er Tinvaal. Va'n çhaglym shoh 'sy vlein 1939. Hug y kiannoort, yn Iarley Granville, kied da shamraigyn jannoo fillym ayns shamyr Tinvaal. Shoh yn chied ven va ny holtey jeh'n 24, Benainshter Marion Shimmin voish Purt ny h-Inshey. Cha nel reddyn er chaghlaa monney neayr's y traa shen, agh ta tooilley mraane ayn nish, ga nagh vel agh kiare jeu ayn. Gagh keayrt ta Tinvaal çhaglym, t'eh goaill toshiaght lesh y clieau shoh. Ta tree cassyn Vannin ry-akin er y chlieu ta feer hiarn. Ny laghyn t'ayn jiu, she eaghtyrane Tinvaal ta reill harrish Tinvaal, as cha nee y kiannoort. Er y gherrid, va ny troggalyn slattysagh jeant ass yn noa dy bollagh çheu-sthie. Fodmayd cosoylaghey ny soilshaghyn halogene as y pabyr woalley noa rish seyrsnys feie ny Victorianee. Jiu, ta mee er jeet lesh shilley er yn ynrican oltey jeh'n 24 as Gaelg echey, shen Peddyr Karran. Tra v'eh ny reih hoshiaght, v'eh yn oltey seyr jeh'n 24 va rieau ayn. Çheu-sthie ayns shoh, t'eh cur cooinaghtyn orrym jeh'n aght va sleih coontey jeh'n Ghaelg. V'eh A. W. Moore y loayreyder jeh'n 24 keayrt dy row. She eshyn dooyrt dy row eh feer vie dy ynsaghey Gaelg, agh, myr v'ayds, ny jean gynsaghey da dty phaitçhyn dy loayrt ee. Cha nel y 24 çhaglym cooidjagh jiu, as shoh caa mie dy veeteil rish Peddyr, as dy yeeaghyn er ny shamyryn, as dy eddyn magh cre gollrish t'eh dy ve ayns soiaghey ny feayr. Fastyr mie, Brian, kys t'ou? Mie dy liooar, gura mie. Oh, trooid, Jack. Oh, vel oo yn oltey 24 noa son Condrockid nish? Cha nel, booise da Jee, wooinney. Cha nel, cha nel. As ta shin ayns shamyr Tinvaal nish, nagh vel? Ta. As c'raad ta ooilley yn sleih shoh soie? Kinsale heese ayns shoh, as eaghtyrane, as Vainshter Loayreyder ayns shen. As ard-shirveishagh, as olteynyn 24 son Doolish ayns shen, as Balley Chashtal, Purt ny h-Inshey, Glen Faber, Ramsey, as ayns shoh Kione Droghad. Kione Droghad. She, ta fys aym's er shen. As cre mysh Radio Vannin as ny pabyryn naight? Oh, ayns shoh, ayns shoh. Oh, she. As ta, well, Tinvaal, shen coonseil slattysagh as yn 24 ry-cheilley. Yn 24, t'ad reiht liorish y theay, nagh vel? Ta, as Kinsale voish the oltey 24. Oh, she. Cha nel feer vie. Ta mee smooinaghtyn yn noa ennym Kinsale, ta Kinsale ny Marroo. Oh, she. As cha nel jannoo ram obbyr. Nagh vel? Oh, shen agglagh, nagh vel? Cha nel. Ta sleih ennagh gra shamyr ny marroo rish, ta mee credjal. As cre cho mennick as Tinvaal meeiteil? Un keayrt 'sy vee. Dy jarroo. Cha nel shen feer vennick. As, well, t'ad gobbraghey creoi dy liooar, ansherbee. Well, oltey 24, feer obbyr elley voish çhaglym's ayns y chamber ayns shoh, as jeeaghyn lurg shen cooishyn son ny sleih ayns y Droghad, as mish olteynyn son slayntys as caghlaa lurg reill ushtey, as ram olteynyn ayns ram bing son slayntys. Dy jarroo. As vel Mannin çheet dy ve ny smoo seyir? Beggan er beggan ny share un laa. Well, cha jeanym cumrail oo ny sodjey, wooinney, ta fys aym's dy vel uss feer harroogh, agh gura mie ayd son loayrt rhym. Oh, gura mie son çheet ayns shoh as cur fys ayns y sleih elley mysh Tinvaal Chamber ayns shoh. She. Well, gura mie ayd reesht. Voish Doolish, hie mee dys skeerey Braddan, ta ard-ghooagh, ny drogh-ghooagh, son ny steatyn dy hieyn far-horryssagh. Agh cha row eh kinjagh myr shen. Ayns ny shenn laghyn, va thousaneyn dy hurryssee shooyl ny çheet er y train dys ny shirveishyn va goll er cummal mooie fo'n aer, ayns ny magheryn cooyl y cheeill noa. T'ad foast çhaglym cooidjagh ayns skeerey Braddan, agh cha nel ad goaill hymnyn. Shoh yn possan cloie Gaelgagh mooinjer veggey çhaglym 'sy çhenn thie scoill. Ta moiraghyn as ayraghyn cur ny paitçhyn oc dy shen dy ynsaghey trooid Gaelg. Ta mee er jeet dy chooney lesh y Lego as dy loayrt rish Cathy Clugaish, leeideilagh y phossan cloie. Well, ta'n possan cloie shoh, Mooinjer Veggey, goll rish red gollrish 6 ny 7 mee. As cre gollrish t'eh goll? Oh, feer vie, as ta tooilley paitçhyn ayns shoh nish, as ta bee kiare paitçhyn goll dy scoill ayns er ny ellan. As bee tooilley paitçhyn hig ayns shoh yn imbagh shoh çheet. Oh, she. Yeah. As ta shiu jannoo dy chooilley red trooid Gaelg ayns shoh? Well, ta, as v'eh loayrt jannoo gammanyn as, oh, shen mie, as jannoo gammanyn as bee geddyn soo as mess as bee goll magh 'sy gharey as just jeant magh ass y Ghaelg. She, she. As vel oo jeant booiagh, jeant magh lesh yn aght t'eh goll, as cre t'ou uss laccal? Ta paitçhyn feer tappee gynsaghey y Ghaelg, as t'eh loayrt magh, as t'eh toiggal, as t'eh geaishtagh rhym, as t'eh toiggal. She. As cha nel eh loayrt monney foast, but she. As vel ny paitçhyn toiggal Gaelg? Oh, aye, yeah, t'eh toiggal y Ghaelg, as t'eh jannoo feer vie. As kuse jeu traaghyn loayrt ass y Vaarle son, well, feme er lheh. She, well, she, ta shen dooghyssagh, she. Yeah. As er lhiam dy vel paitçhyn ny ghaa ayns shoh ta goll er troggal trooid Gaelg, nagh vel? Ta Gaelg oc hannah. Yeah, yeah, ta kuse jeu ta Gaelg, dy guilley ayns shoh ta ram Gaelg. Well, ta Ewan dy loayrt dooghyssagh, dy firrinagh. Yeah. As t'eh loayrt ass y Vaarle as y Ghaelg. She, ta paitçhyn elley ayns shoh ta clashtyn ram Gaelg ayns y thie neesht. She, as t'eh goll feer vie, ta mish smooinaghtyn. Red yindyssagh dy vel eh ayn. T'eh gaase ny stroshey. As er lhiam's dy palçhey ny paitçhyn ec y scoill nish, bee arryltagh dy gynsaghey Gaelg son nyn paitçhyn. She, shen feer vie. As ta mummigyn as jishigyn gynsaghey Gaelg, paart dy Ghaelg ansherbee. Shen feer vie. As ta treisht aym dy bee possan elley currit er bun ayns y twoaie. Oh, yeah. T'ad loayrt mychione shen. Well, er lhiam's, as cre ta'n guilley shoh laccal? Oh, gura mie ayd. Cre ta'n guilley shoh laccal? She. Oh, my. Cre ta shen? Well, oh, faag shen son tammylt. Er lhiam's dy bee kiare possan, yeah, 'sy twoaie, 'sy sheear as 'sy jiass. She. As bee shen eh. She. Well, ta mish jeant booiagh as gyn ooilley dy vel yn red shoh fo raad er yn aght cho mie as t'eh, as ansherbee, bee'm er y raad mish hene ayns tammylt beg, as ta jeh ayns shoh cur pabyr dou, as gura mie ayd son loayrt rhym. Oh, she dy ve. Yn nah voayl ta mee cur shilley er, shen Purt ny h-Inshey, yn ard-voayl eeastee ayns Mannin, raad t'ad foast jannoo ny scaddanyn jiarg ard-ghooagh. Eeasteyryn Phurt ny h-Inshey, v'ad rieau soilshaghey ad myr deiney creoi as dunnal, erskyn ooilley ayns shenn filmyn jeant son y turryssid. V'ad kinjagh ginsh da turryssee dy heet as faggey ny eeastyn currit er y thalloo. V'ad kinjagh cur shilley er thie raad v'ad jannoo scaddanyn jiarg lesh ny culleeyn smoo noal. As v'eh jeeaghyn dy row erskimmee obbyr goaill soylley jeh'n obbyr oc. Shimmey mob beg ren soie er Purt ny h-Inshey, chammah as eeasteyryn ny sleih jannoo filmyn, haink ny Wiggynee neesht. Adsyn s'jerree, haink ad 'sy vlein 1979. Gymmyrt stiagh er laa souree as goll er oltaghey liorish çhionnalyn dy leih caarjoil er y traie. She blein y Villennium v'ayn, shen ny dooyrt ad, as va ny cretooryn dunnal shoh er n'ymmyrt veih Norlan ayns baatey gollroosyn ec ny Wiggynee. Va shoh jeant dy chiangley yn daa çheer ry-cheilley ass y noa. Va mee booiagh nagh row cragh as dunverys cur stiagh er y thie bee share lhiam ayns Purt ny h-Inshey, y Castle Court, raad va mee goll dy veeiteil rish Stuart Bennett. Ta Stuart goaill moyrn mooar ass Purt ny h-Inshey as ass Mannin ooilley. Ta Gaelg flaaoil echey, as t'eh gynsaghey Yernish chammah as shen. As t'eh ny hoie ayns shoh aarloo dy loayrt rhym. Gura mie ayd. Gura mie ayd. Gura mie ayd son oardaghey yn tey, ghooinney. Nagh abbyr eh, she dty vea. Nish, row uss ruggit as troggit ayns Purt ny h-Inshey? Well, dy dooghyssagh, cha row mee ruggit ayns Purt ny h-Inshey. Gollrish yn chooid smoo jeh'n sheeloghe aym's. Va mee ruggit ayns yn Jane, ayns Doolish. Oh, she. Agh va mee troggit ayns Purt ny h-Inshey. Kiart dy liooar. She. As, well, t'ou bunnys dy Ghobbag kiart. Bunnys, bunnys. She. As gyn ourys ta skeealyn ny liooar ayd mychione dty lught-thie ayns Purt ny h-Inshey. Er lhiam dy vel, va my henn ayr ny lhiass fen-deilee yn Chashtal Purt ny h-Inshey. Ec yn traa cheddin va Caesar Cashin yn fen-deilagh ayns shen. Agh va neesht jeu ayn ec y traa haink Eamon de Valera dys Purt ny h-Inshey, as dys yn Ellan, cha nel mee shickyr cre'n blein va shen. Er lhiam dy row shen 47, ghooinney. Er lhiam dy vel oo kiart. Er lhiam dy vel oo kiart. As c'raad v'ou cummal? Ayns Straid Phadraig, neayr's va mee ruggit, dys, oh, tra va mee 27 bleeaney d'eash. As lurg shen, s'cugh mee dys Glion Vane, just rish shey meeaghyn, as er-ash dys Raad Glion Phabyr. Oh, she. Myr shen t'ou cummal faggys dy liooar da'n voayl v'ou cummal roish shen. Feer faggys, shen eh, shen eh. Just 100 stondart, foddee. She. As cre'n obbyr t'ou jannoo? Oh, ta mee my kirreyder thieyn, ta mee jannoo paintal as karraghey cleighyn thieyn as yn lheid shen. Oh, she. Dy chooilley sorçh dy obbyr. She. As t'ou goll mygeayrt fud yn ellan jannoo yn obbyr shen? Cha mie lhiam goll mygeayrt yn ellan hene jannoo shen. Share lhiam gobbraghey ayns Purt ny h-Inshey, agh ec y traa t'ayn ta mee gobbraghey ayns Doolish. Ayns thie ayns shen. Thie Gaelgeyrey elley, Heather Hayhurst. Ec y traa t'ayn. Ayns Doolish, she. Ayns Doolish. She, she. Ansherbee, s'mie lhiam ve loayrt rhyt ayns Purt ny h-Inshey, ghooinney. Nagh abbyr eh. As foddee dy bare dooin geddyn red ennagh dy iu nish. Ah, bee shen eie mie. Well, ansherbee, as, well, loayrt mychione dty vooinjer reeshtagh, cre cho foddey as row eh yn shenn ayr ayd va'n fen-deilagh ayns y chashtal? V'eh, v'eh. As cre cho foddey as v'eh gobbyr myr shen, gobbragh ayns y chashtal? Cha nel mee shickyr. Rish blein ny ghaa, er lhiam's, agh ren eh dy chooilley sorçh dy obbyr. V'eh ny glenneyder uinnagyn. V'eh dooinney va goll mygeayrt lostey laundeyryn gas, tra va'n lheid shen ayns Purt ny Hinshey. She. As v'eh gobbraghey paart-emshiragh ec y chashtal? Ny lane-emshiragh? Cha nel mee shickyr, lane-emshiragh er lhiam's. She. Car y touree. She. Agh cha nel mee lane shickyr cre'n vlein v'ayn. Cheayll mee yn skeeal voish my ayr, t'ou toiggal. Well, myr dooyrt mish, s'mie lhiam goaill my aash ayns shoh, erreish dou ve shooyl ny meeilaghyn shen. As gura mie ayd son loayrt rhym. Cre voish t'ou er shooyl? Well, veih'n twoaie vooar, ghooinney. Shen turrys mie. She, turrys liauyr t'ayn. She. Voish Purt ny Hinshey, hie mee dy Skylley Stondane, raad ta droghad vooinjer veggey. Son shickyrys, yinnin's gra "Laa mie" rish mooinjer veggey dy jinnin's fakin eh. Agh shoh e boayl raad ta turrysee cliaghtey jannoo ommidanyn jeusyn hene, ga dy vel eh licklee dy vel y cliaghtey jeh troggal va ayd ec y voayl shoh goll sheear dys yn eash tra va'n strooys ny cagliagh eddyr thalloo y ree as thalloo ny maarnee. Ny vel shen skeeal ferrish elley? Ta mee er jeet lesh shilley er Scoill Stondane dy loayrt rish Phil Kelly mychione gynsaghey Gaelg ayns ny scoillyn, kiartey va mish jannoo blein ny ghaa er dy henney. Fastyr mie, ghooinney. Fastyr mie, Brian. Soie stiagh, failt ort. Soie sheese. Gura mie ayd. S'mie lhiam soie sheese ayns shoh, ghooinney. Nish, cre'n obbyr ta goll er ayns shoh 'sy shenn scoill ec Stondane? Oh, well, shoh yn Ynnyd Gaelgagh, raad ta shin chymsaghey as croo ooilley ny stoo bentyn rish ny scoillyn, ooilley ny lioaryn as yn stoo voish scannaneyn as recortyssyn, ta shin jannoo ymmyd jeh ayns ny scoillyn. Mie lhiat gobbraghey ayns shoh? Oh, she, t'eh boayl cooie ayns shoh, foddey ny share na gobbraghey ayns Doolish, myr sampleyr, er yn çheer t'eh foddey share, foddey ny smoo sheeoil ayns shoh. She, foddym credjal shen. Nish, cre'n obbyr ta goll er ayns shoh 'sy shenn scoill ec Stondane? Well, yn vlein shoh, ta mysh hoght scoileyryn gynsaghey Gaelg, shen 700 ayns ny bunscoillyn as mysh 100 ayns ny ard-scoillyn. She. As ta mee credjal dy vel brastyl er lheh goll er ayns shoh fastyr Jeheiney. Shen kiart, va shin currit er bun 'sy vlein shoh son yn chied keayrt, as t'eh son paitçhyn ta shirrey smoo Gaelg na'n coorse ayns ny scoillyn bun-noa, ta shin mie dy liooar da ny sleih son lieh oor ayns ny scoillyn. Agh ta sleih ta shirrey ny smoo Gaelg na shen, bee fastyr er lheh dauesyn ayns shoh, bunnys slane ass y Ghaelg. She. As myr dooyrt oo, ta keeadyn dy phaitçhyn jannoo Gaelg ayns ny scoillyn, agh quoid jeu ta jannoo eh ayns shoh fastyr Jeheiney. Oh, yn vlein shoh, cha row shin agh goaill toshiaght marish shey paitçhyn. Agh er lhiam dy bee ny smoo na shen 'sy vlein ry-heet. Well, ayns Mean Fouyir 'sy vlein shoh, bee mysh 19. Oh, she. As gyn ourys yn shey shen, ta Gaelg flaaoil dy liooar ocsyn, feer flaaoil ec kuse jeu. She, ec kuse jeu, agh lieh jeu, t'adsyn loayrt ass y Ghaelg ayns nyn dhieyn oc, marish yn lught-thie. Agh va un phaitçhey ayn, dyn Gaelg erbee, er-lhimmey jeh Gaelg va goit ayns ny scoillyn trooid bun-noa. Oh, she, as cre'n aght v'eshyn, v'ish goll er? Well, t'ish er ve jannoo feer vie, er yn oyr t'ee yn eash cheddin as yn doodee slane flaaoil ass y Ghaelg, as t'ad gobbraghey ry-cheilley. Oh, feer vie. She, as vel ad loayrt Gaelg ry-cheilley? Well, son yn chooid smoo, cha noddym gra dy firrinagh dy vel ad loayrt ass y Ghaelg ooilley yn traa, agh son yn chooid smoo jeh'n traa. Well, yn un red ec mooinjer veggey. Shen kiart. Paitçhyn ayns shen as Gaelg oc, as t'ad loayrt Baarle, agh Ta shin toiggal yn chooish feer vie. T'ad geaishtagh as t'ad gynsaghey Gaelg mie dy liooar. She, well, t'eh feer vie dy ve er ash ayns yn thie shoh. She, well, ta'n boayl shoh mie niondagh, nagh vel? She, she, yeah. T'eh feer sheeoil ayns shoh. As t'eh foddey ny share na thie scuid, myr t'ad gra. Shen kiart, she, she. Doillee agglagh dy obbraghey. She, ta mee ayns shen dagh laa son foddee oor ny lieh oor, shen ooilley. Agh foddey share ayns y boayl shoh, gyn ourys. She, shegin dhyt goll dys shen. She, well, ta'n chooid smoo jeh'n phost, ta shin goll dys yn boayl shen, as t'eh orrym goll dys shen dagh laa. She, as t'eh aashagh dy liooar dy ve caillt ayns dondane, nagh vel? Yeah, shen kiart, she. Jarroodit ayns shoh. Well, cha nel. Cha jean ad dy bragh jarrood shin. She. Well, gura mie ayd son loayrt rhym, as bee'ms er y raad reesht ayns tammylt beg, ghooinney. Well, gura mie mooar ayd son loayrt rhym. Oh. Voish Skylley Stondane, hie mee dys Creneash, nane jeh ny buill s'jerree raad va'n Ghaelg feer lajer. Ec y traa t'ayn, t'eh mie er eddin myr boayl raad t'ad jannoo filmyn, as va skimmee fillym er çhee faagail tra raink mish y boayl. Agh va mee abyl dy veeteil rish nane jeh ny extraghyn, Wendy, va goaill soylley jeh scobbey lurg jee jannoo fillym. Dy firrinagh, va mee er jeet lesh shilley er Philly Gawne as Ann Kissack, ta cummal marish y daa phaitçhey oc ayns thie ayns Creneash. Gaelgeyryn niartal Philly as Ann. Ren Philly obbyr vooar as eh cur cooney dy chur y possan cloie Mooinjer Veggey er bun. Chammah's reddyn elley, she ben-kiaullee niartal Ann. Va enney mie ec Ann er Mona Douglas. Ta mish feer skee lurg dou ve shooyl meeillaghyn fud yn ellan, she, as s'mie lhiam son y cappan dy hey ayns y thie. As t'eh foddey ny smoo feayr ayns Creneash na v'eh ayns Rhumsaa. Cha nel mee credjal shen. Oh, well. Aye. Ta'n imbagh caghlaa beg nish, t'eh feayr as rastagh as ta ny frassyn çheet as cha nel eh ro vie ec yn traa t'ayn. She, well, t'eh braew oor, ansherbee, t'eh greinnaghey shin voish y lhiabbee, ansherbee, mie lioar. She, as t'ou gobbraghey er yn gowaltys ayns shoh, nagh vel? Shen kiart, shen kiart. Ec yn traa t'ayn, ta shin prowal er goaill stiagh ooilley yn buineen. Oh, she. Corkey as curnaght as oan, as t'eh doillee agglagh, ta fliaghey çheet bunnys dagh laa ec yn traa t'ayn, as cha nod mayd jannoo veg. Ta mee goll magh ayns ny magheryn, ta mee tuittym ooilley ny stooghyn, as ooilley ny buineen ny lhie, as eisht ta'n fliaghey çheet, as t'ad ooilley fliugh reesht, as t'eh orrym's troggal ny stooghyn reesht. Agh cha nel eh gaccan. Cre'n fa t'eh gaccan? Mie lhiat yn dooinney shoh? Oh, ren Yuan shen ec y scoill noa echey. Oh, she, ayns scoill Phurt le Moirrey, shen eh. Ren ee goaill toshiaght tree shiaghtin er dy henney, nagh row, Yuan? Kitty. Oh, ayns y thie ren oo shen. Oh, t'eh feer aghtal nish. Oh, she. Lesh ny shelderyn as y lheid. Cha row shen jeant ayns y scoill, ayns y thie. Feer vie. T'ou goaill kiarail nagh vel ee sheese ersooyl ayns y gheay shen, shen yn red. As t'ou foast gobbraghey ayns Anagh Coar. Dy jarroo. She, as goll as gaccan. Goll as, t'eh mie dy liooar ayns shen. Aye, t'eh mie dy liooar, ta mee er ve ayns shen ymmodee bleeantyn nish. She. Cre foddey? Well. Paart dy vleeantyn. Oh, ny smoo na 10, er lhiam's. 10 bleeaney ayns shen. She. Ny smoo na shen, er lhiam's. By vie lhiat goll shooyl? Lhiam's dy vel Kitty shirrey oashyn. Cre ta'n kayt? Cre ta'n kayt, Ta'n kayt ayns shen, nagh vel? Cre ta'n kayt? She. Shen eh. Ta Kitty, lhig da Kitty goll nish. Kiart dy liooar, hee'm, Kitty. Slane lhiat. Kitty ersooyl. Dy vel accrys er y kayt shen. Aye. She. Çheet er ash nish. Oh. Nearly shickyr. She. Cre'd t'ou gra, Billabooster? Nagh vel oo loayrt? Faaitagh, t'ou. Faaitagh, t'ou. S'mie lesh Hughie loayrt er scannaneyn, nagh mie? Cha mie. Mie. T'aym's coamrit dy jesh ansherbee son y gheay shoh. Aye, hooar mee yn chooat noa shen son scoill. Grenmar as granda. Mie she. Feer vie. As t'ee gynsaghey Baarle nish ayns scoill, t'ee gynsaghey ram Baarle, t'ee jannoo feer vie lesh yn Baarle echey, as ren Ben-ainshter Parsons cur, cre v'eh, merit dys, nagh ren? Er y fa dy row eh lhaih feer vie. So, shen mie. She, bee sleih braew booiagh dy chlashtyn dy vel eh gynsaghey Baarle. She. Nagh, oh, jarroo. Agh ren ee jalloo jeh thie ec y thie ain, as ren ee soilshaghey eh da Ben-ainshter Parsons, as ren ee screeu thie, THIE, shen feer vie, as ren ee soilshaghey eh da ny clane vrastyl echey, as gra, shoh thie. Shen. Well, ta Kitty. Ta Kitty çheet, yes. Vel oo feayr, Kitty? Kiart dy liooar. Lhig dooin goll stiagh nish. Stiagh 'sy thie. Stiagh 'sy thie. Kiart dy liooar. Okay, well. Well, hooin roin eisht. Kiart dy liooar nish. Voish Creneash, cha nel eh feer foddey dys y Cheyllys, raad t'ou jeeaghyn harrish dys y Cholloo. Ta sleih graihagh er turrysyn dys y Cholloo 'sy tourey. Ayns shoh, ta shin fakin sleih voish Sheshaght yn Çhendeeaght, ayns ny bleeantyn 40, kiarail son y turrys oc as ad cur shilley er stashoon y vea-oaylleeaght varrey ayns Purt Çhiarn. Ayns ny laghyn shen, beign drappal harrish creggyn ec y Cheyllys dy gholl stiagh ayns baatey. Va shoh taghyrt ny s'menkey na çheet voish Purt Çhiarn ny Purt le Moirrey. T'eh mie dy liooar choud's t'eh kiune, as eer y troailtagh smoo faitagh, oddagh eh jannoo lesh y turrys giare dys y phurt jiass. Jeeaghyn er ushagyn as goaill lungaghyn mooie, shen ny reddyn ta sleih jannoo er y Cholloo son y chooid smoo. Va mee er reaghey marish Bob Carswell dy heet nyn guaiyl ec y Cheyllys er laa beggan geayagh, dy chlashtyn red ennagh mychione y Cheyllys as y Cholloo. Va shin loayrt mychione ny cabbil, v'eh currit orroo snaue voish Gione ny Cabbyl ayns shen, as goll harrish y cheayn gys y Cholloo, trooid yn Cheyllys shoh. Jarroo. She, beaghey boght, tra t'ou jeeaghyn er yn amyr shoh, yn amyr kiune shoh, ta'n roayrt ayns yn amyr shen nish, as t'eh boayl feer danjeyragh, dy jarroo, as, well, cha row just ny beaghyn va boght, va badeeyn dy liooar myr çhioodit 'sy voayl shoh. As shen, er Kitterland, va shen boayl va baatey yn Lily myr çhioodit, ta arrane mychione shen, myr ta fys ayd. Oh, t'eh, t'eh. Shen 'sy vlein 1852, v'eh çheet dy çhionn er Kitterland. She. As harrish yn ushtey reesht, agh shoh yn Cheyllys Beg, t'ad gra rish yn amyr shoh, eddyr shinyn as Kitterland, as harrish shen reesht, eddyr Kitterland as yn Cholloo, ta shen yn Cheyllys Mooar. As ayns y Cheyllys Mooar ta Tushley, t'ad gra rish Tusla ny Tushley, as ta shen seose dy charrag, as ta shen feer danjeyragh, va baatey enmyssit yn Jean Saint Charles myr çhioodit er y vayr shen 'sy vlein. Baatey Frangagh. Shen eh, v'eh myr çhioodit 'sy vlein 1858, er lhiam's. Jarroo, she. As lurg shen hug ad seose dy toor as crosh yiarn er mullagh jeh, dy row shioltayryn va myr çhioodit ayns shen, foddee ad cur greim ayns shen, as nagh bee ad scaibit ersooyl liorish ny tonnyn. T'ou fakin ooilley ny tonnyn shoh, t'ad goll trooid yn Cheyllys shoh dy bieau. She, gollrish jouyl, nagh vel? T'eh garroo. T'eh, as ta ny strooghyn çheet harrish as jannoo croshey as lheid myr shen, as shen yn oyr t'eh cho danjeyragh. Agh my vees oo goll harrish y cheeill as gys y Cholloo hene, va ny shenn eeastee, cha row ad gra Cholloo rish, v'ad gra yn Kellagh. She. Yn Kellagh rish. She. Cha row shen ayn noadyr, ta mee gynsaghey ny enmyn mie dy liooar. She. As er çheu elley, cha nel mee shickyr vel eh er yn oyr, er çheu heear jeh'n Cholloo, jeh'n Kellagh, ta creggyn elley mysh shoh tree kerraghyn jeh veeiley er y cheayn, ta'n Çhiggin Vooar. As t'ad gra rish Carrick y Cholloo, va shen ennym elley er. Agh ta'n Cholloo hene, my vees oo jannoo turrys ooilley mygeayrt, ta mysh, goll lesh ny marrey, ta mysh 5 meeilaghyn goll mygeayrt. She, t'eh ny smoo na yinnagh oo smooinaghtyn. Oh, t'eh, as t'eh boayl mie dy liooar dy cheau laa. Oh, t'eh. Ceau ny smoo na shen. She. T'eh ayns yn shenn ghoaltys, t'ad jannoo aigh now, foddee oo reaghey dy gholl ayns shen as geddyn aigh rish laa ny ghaa. T'eh orts geddyn bit dy vee as cur lesh shen gys y Cholloo, cha nel bee ry-gheddyn ayns shen. She, cha nel shappyn ayn, noadyr. Cha nel oastyn ny lheid shen. Agh cha nel agh yn Wardoon, Wardoon ny Killey ta baghey ayns shen er yn oyr dy vel eh kemmyrk eeanlee nish. Cha nel veggagh ny eeanlee as ny kirreeyn loghtyn ta shen. As cre elley? Well. As ny conneeyn. She. Oh, well. As ta raunyn dy liooar goll mygeayrt. Raunyn, foddee dy vel fer ny ghaa shoh. She, honnick mee fer ny ghaa goll shaghey, so. She, well, honnick shin baatey beg goll trooid yn Cheyllys. She, bunnys goll er gooyl. She, she. She, streeu lajer, streeu feer lajer, so. Well, gura mie mooar ayd son çheet magh er laa geayagh, agh t'eh braew grianagh, as t'eh feer haitnyssagh ayns shoh. Abbyr eh myr haitnys eh. Gura mie ayd. As ta shen yn jerrey jeh'n turrys aym's trooid yn Ellan, meeiteil rish Gaelgeyryn as loayrt paart dy Ghaelg, as ren mish goaill soylley mooar jeh'n turrys, as ta mee treishteil dy ren shiuish, or dy bee shiuish goaill soylley mooar jeh ayns yn feeshan shoh.